Ya, Mbak Ani. Bang. Bule dari mana? Iya, bule habis dari beli shock breaker. Nggak usah mance. Bule itu kan calon pengantin putri. Untuk menunjang citra aura dan karisma calon pengantin putri, bule. Nih. Terima kasih Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tadi Neng Sari. Diem lu. Iya. Nekat Gondrong. Sio Mama, kenapa kau tidak ajak saya Gondrong? Ah, betul nak. Tony harus kita kasih pelajaran nak, biar dia tahu rasa. Jadi gatal tangan gua. Udah. Gak usah dibahas. Kalau lo semua ke sono, sama aja cuma nganterin nyawa, mati konyol. Hati dan jiwa gua ada di Makmur. Gua nggak bisa lupain gitu aja pengkhianatan Rohmat semalam ke kita. Lu kata gua enggak, Drong. Sama, Drong. Kita di sini, kita kumpulin kekuatan. Kita susun rencana. Kita rebut lagi Pasar Makmur. Kita manfaatin waktu yang ada di sini. Kita banyak belajar lagi sama Bang Apoy dan kawan-kawannya. Tetap cari tahu di mana Bondan berada. Kalau ketemu habisin. Jangan sampai Untung CS ketemu Bondan. Siap, Bang. Siapa? Dan Karel, Borman, kita harus hati-hati sama mereka. Awasin. Siap, Bang. Siap. Terima kasih Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Sari. Kang Blongo mau ngopi? Iya atuh, ngopi. Pak Haji, Ya, kopinya Sari aja yang buatin ya. boleh, silakan. Neng Sari, biasa ya kopinya. 31. Kopi 3, gula 1. Eta pisan. Ngomong-ngomong, dari mana Mas? Jangan panggil Mas atuh, panggil aja Plongo, biar lebih akrab Pak Haji. Oh iya. Longo dari mana? Kerja Pak Haji. Alhamdulillah. Neng Sari, tadi saya tungguin loh. Saya berharap Neng Sari yang kasih minyak. Nggak taunya malah Pak Haji Boim. Saya agak sedikit kecewa loh tadi. Tapi nggak apa-apa lah. Rasa kecewa saya sudah hilang. Karena sudah memandang wajah Neng Sari yang cantik. Kang, kopinya. Ari kamu teh siapa? Berani-beraninya godain Neng Sari. Kamu tahu Neng Sari teh siapa? Hmm? Enggak. Neng Sari teh calon istri saya. Ngerti? Maaf Bang, saya nggak tahu. Mangap. Ini saya bayar mie-nya. Kamu bayar ke saya? Astagfirullahaladzim. Haji, kembalinya ambil aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Sari diminum kopinya. Nah, kalau begitu saya tinggal dulu ya. Mau ambil mangkok. Iya Pak Haji. Alhamdulillah. Kang Plongo. Iya Neng Sari. Sari nggak suka ya Kang Plongo marah-marah gitu. Maaf atuh Neng, refleks. Plongo besok-besok nggak lagi-lagi Neng. Janji? Janji, janji. Senyum atuh Neng. Aduh, Pak Yusufnya aku sama Mbak Biba ponaannya aku kok ndak ada, pada kemana ya? Emang situ ndak dengar pertanyaan saya barusan? Maaf, situ siapa ya hendak berbicara kepada saya? Cerigis. Nyinyir. Apa? Apaan? Mau ngajakin berantem? Ya, Mbak Ani. Bang. Bule dari mana? Iya, Bule habis dari beli shock breaker. Nggak usah mancing. Bule itu kan calon pengantin putri. Untuk menunjang citra aura dan karisma calon pengantin putri, Bule beli ini loh, jilbab sama gamis baru. Untuk persiapan jelang hari H pernikahan Wiwi Taylor dan Yusuf Bewok. Ya udah, Apoy ke kios dulu, Bule. Nak Apoy, kalau Nak Apoy bertemu dengan Pak Yusuf, bilang Bule menunggu di rumah. Karena semalam itu Pak Yusuf datang ke rumah Bule, katanya ingin ngobrol sesuatu yang sangat serius. Ya, iya Bule. Ya sudah, Bule pergi dulu. Assalamualaikum. Salam. Jadi Wan Faruk sama Mbak Fatin itu sedekat apa ya? Sangat dekat, kurang lebih Nah, segini. Segini nih, betul. Nih, dekat. Deket banget dong ya? Gimana? Wan Faruk itu santri senior dan sangat dekat dengan keluarganya di Fatin. Jadi ya Wan Faruk itu mendapatkan predikat santri kesayangan Umi. Nah, dan juga Wan Faruk itu hafiz Quran. Dan dia sempat ngajarin beberapa tahun selama di pesantren. Itu. Subhanallah. Sudah sewajarnya kan Umi sayang dengan Wan Faruk? Lihat saja, kios Anur itu dipercayakan sama Wan Faruk, bukan sama Bang Apoy. Betul. Faang, Betul. Tommy, apalagi Ovi. Tidak ada apa-apanya. Tuh. Laris ya, Jat. Tok, ternyata Sari udah ada yang punya. Siapa, Met? Gue juga nggak tahu namanya siapa. Orangnya serem, rambutnya gondrong. Dia salah satu pedagang dari Pasar Makmur yang pindah ke sini. Kamu takut? Enggak. Kenapa ketawa, Jat? Kena batunya kamu, Is. Ismet, Jat. Botski, Dik. Iya, Bang. Di Genjing mah nyewa kios tuh kagak mahal. Apa lagi? Lu pada berdua bagi-bagi deh tuh bayarannya. Maksudnya kayak patungan gitu deh. 50-50 itu, Bang? Iya. Ngerti lo 50-50? Ya, saya ngerti nah. Masa tidak ngerti? Dia 50, saya 50 kan? Iya. Nah, lu setuju? Setuju nah. Oke kalau gitu. Setuju. Berarti mulai besok, lu isi dia tuh kios. Di Genjing mah dagang enak, lu santai-santai baik. Pokoknya nyantai on the sky, on the bright. Iya Bang, tapi masalahnya ayah bayarnya nggak sendirian kan Bang? Dik, kan tadi dibilang 50-50, Dik. Hah, gimana lu? Kalau 50-50 mah berdua Bang, iya. Ya begitu, Dik, tadi begitu. Oh iya, yaudah kalau gitu ayah setuju Bang. Makasih banyak ya Bang apa ya. Kalau gitu ayah Bang Boski cabut dulu Bang. Ya. Assalamualaikum. Ayo, Bang. Assalamualaikum. Masalah baru digenjing. Gue bilang 50-50. Dia bilang bareng-bareng berdua.